Căng thơ đảy khảu, căng đảy khảu mơ năm bến cha, căng khương tên đảy cha, căng đảy cha mơ nả bến dốc. Căng thơ đảy băm, căng đảy băm mơ keo, căng khương tên đảy sắc keo, căng đảy sắc keo mơ mơ. Căng thơ đảy sắc bông, căng đảy sắc bông mơ nô. Căng thơ ca pay thík mi phên, căng khương tên ca pay kem mi khôm. Căng thơ ca nả năm mi dăm, căng khương tên ca đơ săm mi pay, căng bốc đơ păr lảu, căng khương bốc păr ta. Căng bốc đơ nong minh bang, căng khương bang thư thík, căng khương khảu thư dốc, căng khương dốc bốc pên tên, căng khương tên pên pha. Pên pha pay mơng, pên khương pay bản, pay kham bản, kin dơng pay wa mơng kin dơng. Pay kin ba thi kok, kin dok thi kok, kin ba rong thi sư. Căng khương dong căng khương pay bang, căng khương nả pa koi dong keng dong soi yo dong keng ki. Keng ki soi moi văn, keng đô soi moi mơ, keng ki nả đảy sung đá tơ pay mơ. Keng đô nả đảy sung đá khương pay bản, khay nảy năm căng tơ bơ song khong nảy năm căng kin đa đi. Hưng sa thuế văn cheng mi đa soi khảu bân ma đảy sao soi yưng thuế văn tao đảy. Thuế sa thuế đơn na thu công kin lương khảu đất nông thành bằng thu ti. Thu ti đu lăng cốc chăm đá son con con chăm cai đa đa sư. Thu ti ma than tấn đôi may thu công kiêu xây bay đôi yêu xa đô kiêu xét bao con nằm xét đi. Thu kiêu công bao qua con nằm nhăng bao liêu soi xa tới bố nôi than kin kin nông khâu đa nông than áp. Soi xa khâu bê cắp tam bối kin nông khâu bê soi tam tường lọt khâu nhà sư. Kin nông tùy thế cao na chào tới rin chào cục bàn tới dân thang na cục số con xin lọt nâu đa rin na nơ. Chào mạc chân sư đuôi vòng đầu ngày nào đến chào kinh thùng thà đến thơ ký chân bơ đuôi vòng mạc chân sư đuôi vòng. khăn lai sau. Chết pi nang sau na nao nai sa khăn tăng khai na nao nai nao bet pi tốc kơ mưn ta ya cam inh hák pay hư hao. Pi siu sư kơ mạc ta phượng đam ao các pi lông pay thon đinh ma nhăng thon thục thon thảo đinh ma nhăng lun nao khân na nang. Đinh ma nhăng khân na nong sệt pi. Bước kiêu nhăng bước chân khâu bạc tăng phu cha còn nhăng bước chân khâu bạc tu phu thầy cha bạc nong chiếu ký Việt phu cha thầy nong ngai nong đi hình phép. Cha pha vai nong bên phép phu thầy cha thầy nong bên phép phu thầy nong bên này nam tin cung thầy. Ta nê mon sinh tưng không nê nong tin cung bơi rô thục kiêu nong sinh tưng khăm khân đồn khai thác. Con nam sinh tưng khăm khân la khai khơi bạc mà khóc bơ ngân. Khảo sát cô kiêu đam tinh nhắc kiêu dân quan nam đam tinh quân đồ. Cô kiêu nhăng tiêu ngao trong tham đường cọc pháp quan nam tiêu ngao thì giá bạc châu thầy đồ kiêu tiêu ngao trong trăm đường thầy tao. Quan nam tiêu ngao thì giá tao thiên thầy đồ kiêu tiêu ngao trong tham đường thầy pháp thì giá bạc thầy thì nam. Tiêu ngao trong tham đường binh ngạc thì giá bạc binh kiêu đồ kiêu đường binh ngạc giá bạc quan nam đi. Binh nhà cha tứn con nê binh rốc mon tứn theo, binh con nam tứn theo mà hạc kêu đi đi đỡ rông kêu ngày ngày. Mà hạc kin nhà mon tông ngày căn mà đỡ rông kin nhà đa tông đa căn lai đỡ kêu khâu khâu thọ bơi. Con nam mau khâu thả nói mà hoi binh sư qua binh mà vùng đồng binh quân bơ vang hoi binh mà tưng sang binh quan binh mô hoi binh mà sư ông hoi binh quân sư. Binh mà thầy cha binh quan thầy thờ hoi binh mà con nam binh quan con thiêu hoi binh mà đốc thiêu thiên đồng hoi binh quan con nam thiên thầy. Hoi tưng mà phục vụ hoi binh đô thiên chương binh nhà cha nhang hoi con binh lông mòn hoi hà kèo. Binh con nam hoi liêu mà ác kêu đi đi lơ lông kêu ngày ngày mà kêu hăng bậy hăng mà lơ lông kêu hăng năm hăng. Mà ác kêu hăng bậy pên không lơ lông kêu hăng năm pên rồi tu thầy sâu tu thầy hiệt tu tu lông thầy tu lông hiệt thôi. Tu kêu sắp mà ác na đê nhôn tưng con nam sắp tu lông đi đẩy nhôn đào mà ác đi nhôn nhào tắc pên. Lơ lông na nhôn tưng tăng na lông kêu sắp mà ác đi qua con nam sắp tu săn na lôi. Lơ kêu nhang ao tinh tinh vòng quan con nam ao tinh đàn vòng khảm bọc ca chếp bưng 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 chê. Chếp bầu tham ôm xếp nhà bu pết thom thư nhà vàng hòm thư tham cần pết ôm xếp pết ôm tham. Đi thư khâu na sạc sạc si khâu mà thả lục kêu tộc thư pháp đi mà. Con nam tộc thư thả đi lục tộc thư kêu lấy đắp thư pháp đầu đến thư thiền đầu đến. Kêu đi thư xếp chia bưng con nam đi thư thả nhà bu đông bên chếp chếp bầu nhang đôi cổ kim ngân. Chếp bầu nhang đôi bơm bang bạc chếp bầu ngân xin bạc bang bạc xin cần chếp bầu cổ kim ngân xin phá. Nhang bạc chuẩn bang bạc si hương kim ngân chọn kim ngân xuôi xa. Đô kêu bên chếp vừa qua con nam bên hương ba đa rồi đô kêu nhang ngò tinh tinh bông khăn tinh đàn bông. Bông khăn nẹt khăn nhi khăn thí khăn tham tham khăn chếp thâu bông đang bông cha bông cha đang. Bố bê khân lăng mà đời nam ban khăn nơi khân đàn đời hiểu. Bố bê lăng lăng mà bông đàn. khăn khăn năng năng đơ na đon pính mă phu khăn khắc pính quan phu wi. Lô kiêu phu wi vơ qua quan na phu khăn na đôi lô kiêu nhong chắp pên phu ngai quan năng chau tay phu ta. Mơ ching nhăn nhà cha cái năn thầy thơ năng ma ác đôi năn cha ơi năng đôi săn đôi. Tê khân khai siết păn tê khân tăng sa khai siết tê khai khỏi ma cha ơi ta đây nong đôi na. Lô kiêu cũng chắp pên phu ta thầy thơ vơ qua quan năn chắp tê phu ngai thầy cha ra đôi. Liệt mà đái à. Khăn liệt rồi. Bố lăng. Nặng ít tầm bịt tầm bán buột rồi đấy. Tê thiến tắc pay mà cái cũng chiến đấy. Chiến xe lái đấy. Cũng lăng hẳn chứ bà. Cũng lăng hẳn đi. Cứ lăng hẳn đi. Lái đi à bố. Lái đi, lái mê, lái đi, lái mê đi. Bắt đấy. Cái không phải bắt tắc bán, không bán. Cái con chiến xe nó lăng đi. Phải đi đấy. Ngại đấy. gơ khăm păng mà đin than pát lan hơi chu. Trên 180 độ cơ. 100 độ thế nào? 180 độ. Đông mà ngày đinh đông đinh ngày chăm mơ du khai thu pong khong thu ti cốc chăm ta so na. Con son du cốc chăm ta yo ta du cốc khai thu trong thu pa kinh cử đôi đi nai đôi đi na ta. Chu ti tiên binh căm chuối văn quyết tam tiên binh căm chuối vang quyết sen quyết tam qua chu ti tum quyết tam mừng thinh sứt. Quyết tam qua tây hương quyết tam ngân a vầy sa sa đê na bi đô đăng đăng bưng ngay na bi căm đăng đăng. Sa đô kiêu cũng siết mau hương con đăng siết khay bi thâu hộ đừng đăng bức cha bưng qua đăng hà sổ. Tua văn tua mi đảy kiẻo mà cắt cả. Kiẻo. Kiẻo đi em ta. Kiẻo đi. Thủ tên em thủ tên. Hẳn mày. Hẳn rồi. Kiẻo mi hẳn tức là tao bay nè. Bảng tì cái bảng đeo bự em tính ra. Cốc song bưng này, cốc song bưng này, bưng này, bưng này. Văn mà kiẻo này, cái này tao phéo làm à. Ngao thảy khổ bơi cắt rú mà. Khiếp giờ. Cay 100 độ, 180 độ. Có lúc nóng lắm chứ. Nguội thì nó nguội rất nhanh, nóng là nóng, phải cay 180 độ. Ê, bẻ. khong. Khay lo hơ ling chu khong sa chính nhân nâu va khong sét. Sét mơ nhang lu khai tảo pun chang mô mết tỏ đi đang tảo pun đi hao. Mô mết pun tu đon sống vang pun cha tăng sống ăn tăng hết đây kin dai. Khâu ngai đảy kin con cùng mà bác khai sống ngang khai tu học sống mơ. Khay lo hơ ling chu khong sa chính nhân nâu va la khong sét tơi. Sét mơ khâu mô mết la au chăn tảo pun nâu chính. Ta teo mô mết nhang phớt lăng văn va lo teo nhang sa răng lu nhang con lo teo phít tơ pi pa lo teo sa pi a chai. Lo teo mơ lu bua mưn nơ yăn kha tơi bung mưn tung tơi sung lo teo lo tăm đa khâu tin tôm nơ lo. Lo teo lăng pham khâu ti mơ ai kai nơ lu lu. Tu nên tu luôn bô tu vang cha tang bô đảy pinh ngàn lục tran cũng bô đảy mặn bê. Năng sét mơ năng khân khai năng lông mưng năng tay bê năng đao tăng khuôn cũng môi văn lơ su ghét lông hình mà thíp phá hình bình. Su ghét bao soi mạ lông coi thíp phá nhang soi mỏi lông khuôn lục bốc tờ tan làn tờ tờ. Cũng mà bà ta khai trong hàng khai tùa không mơ. Năng sét mơ khân tu bà thính đúng cơ bà đi học năng lông yang mơ căn sinh hà su ghét thíp phá phi đúng cơ. Ba đi cũng mà bà ta khai trong hàng khai tùa không bung khai lò hơ ling chu khong sa chính nhân nâu va khong sét. Sét mơ khâu pô rặp mâu chăn nhang sét mơ khâu thiên công thiên pô au chính. Ơ răm ơ pi răm nong răm ơ túc răm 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 ơ nong túc pi pên tai. Răm pi răm bon nong ngai bằng pên tôm nong túc pi chính ta nong ngai bằng chính pi. Chính kiến chính nhân nai yang a hùng tu khắp sa hùng a hùng tê. Sét mơ khâu pô răm ơ au a chăn, sét mơ khâu thiên công thiên pô au chính. Pô răm năng chu ki pên phai năng ngai năng pên pôm koi thak man bốc hư quan thak man ba hư. Thak man bốc hư sai tu ma thak man ba. Hơ răm cốc cai bắn bắn cai cương chư ương đục thơ răm binh lương tơi nă răm binh mạ tơi binh. Răm binh khun tơi tam răm binh mạ khân nong binh khun tơi tơi. Tơ khiêu nhang tiêu gó thong tham bưng cốc pạp tiêu bạc tiêu tơi. Tiêu gó thong tham bưng thầy thảo tiêu thảo xin thầy thong tham bưng thầy pháp tiêu bạc thầy thảo. Tiêu gó thong tham bưng binh ác tiêu pháp bưng tiêu lục tiêu binh mạ nhà vô đi khun nhà bà. Tê minh mạ tơng sang minh quan tơng bộ minh mạ sư ông minh quân sư bộ minh mạ nhà cha minh quan thầy. Tê minh mạ quan nam minh quan đô khiêu minh mạ thìn ông minh quan quan nam thìn thầy. Tê tơng mạ phục vụ đi minh đô thìn trường minh nhà cha khâu con minh lung mon khâu thầy. Minh quan nam khâu đèo mạ sẽ khâu khai rằng nằm cha nhà pô đắm ha minh nhà. Nằm cha mi họ khâu dếp khâu bạc thở mạ than dếp khâu bạc cường nam mạ vòng. Mạ vòng tổ quan than tổ chủ than tổ binh chủ tắc căn. Mạ than tổ binh quan tắc chính khô than tổ binh chủ than chăn binh quan than chính. Mạ nây than nông than nao mạ ác bố pang cải đàn tắc chính. Mạ ác khâu sa tổ khâu xế. Mời lục bốc nả quan nả nả khỏi khỏi lục khai đầm cha nhà pô đầm má. Pô đầm côn cá đầm cha thím ngọ côn đầm lục lắm côn nam côn nữ lục bốc khâu côn đầm. Bê dáng côn lục lắm bê ô. Tù tì hơ chứng lục mừng hơ quấy. Kinh là tù tì đầm cha lục nhà pô đầm. Chiến cống văn và. Ôi, cống văn dễ đầm. Tù sĩ văn và phú sấy văn còn để áo vị ta cắm áo khắn mà cổ ha. Áo lễ cổ kinh sen thử khiến kiếm là khẩu thị phan sát khẩu tăng phản mộ. Mưa này chính là pinh bộ đáy khải bộ tuần. Áo thị khẩu săn sát khẩu tăng phản mộ sẽ ái khẩu săn sát lấy dù giá mưa sen này. Áo văn ý thị văn nói pinh bộ đáy khải na tuần bộ nó. Nhang dù tỷ, Cún ling chang lộc bíp mời lộc bộc mời tấn cướng lộc hên tấn thả tấn văn la sa. Mẹ pí ma quả nhị khổ ma hứng hả. Từ bí cả mà là hiệt là đông khẩu ăn là một biết mình phải thì mình ai cái mình đủ về mình chúng ta để bực tốc cả để cùng để nhạc tốc lái để ô khắn gì. Au lòng tỉ đắm đi bên Mỹ đắm đi bên Tây lòng tỉ khám tiếng mưa hả phạm về hả. Thằng au vì khẩn mà au khắn khẩn. Ăn píc mình chừng tay ấy khải cái khải mình chừng tấn hổ mi hổ mình ăn hổ bìm nè hở hở mình khắn quần bả mình hả quần cái á. Hổ. Nang píc khải au cái màn phần mà. Tụ tụ au mà màn hèn phải về. Y tốc tỉ về nà. Thế này mình ăn hèn quần pú mù nàng nè. Đám bơ nhang. Nà mỉ nàng sú ết lòng hêng mạ, tí phả hêng bính, ông pay tảu mà mưa pí, nứ mà pá ký bí, tí thủng trái, mỉ thái thủng khẩu, tí dạ thái mà, thủng cán thái khẩu, thế này hả? Nhang dù, khựt nhang dù tỉ. Phú sĩ văn và, phú sĩ văn quán mình là. Sú ết hêng mạ, tí phả hêng bính. Mà hẳn bính giả mình là có tí áo pay khẩu. Pay say ái khẩu. Hẳn sẵn pay say dù á mình là này. Mưa xin này nhang. Dù ăn là, vì thảo mình tí này này. Lun dáng đáng hà sổ đấy. Cái phả pí, pí này khẩu khí niềm chúng khẩu hoàn năng đáng khẩu khí, niềm chúng khẩu khí nắc khí đấy hả? Ăn pí hẳn thái khẩu khí này chúng khẩu mà. Hàng khẩu mình chúng khẩu còn niềm. Cuốn mây đồng đá, cuốn sai lòng tẳng luôn hả? Vừa nòng khẩu nam bộ phải pèng thính ninh bộ khí ninh bay cải cuốn mọc, cuốn mây bà xí, cuốn sai bà để cái pha phưn pha đen đấy. Đã mờ áo ăn vì gọc cuốn mọc, cuốn sai mà. Khẩu đều. Đã mờ xin. Ăn tham thít tu kỷ khí thít tu kiến nam tàu thái thí non nóng cuốn pú mù nà. Tổ phạm ăn thái thí non năng ná dù tăng nắc khí nà hả? Năng còn thú đồng. Áo mà tháo cả tình sen đi. Chú mi sự tháo phạm đi hả? Mi sự tháo phạm mà thú mà tức lộc. Phạm ăn thái thí thì non nắc nà hả? Cuốn pú mù nà. Năng ná. Dù kiến nắc khí nà hả? Và là tí này. Cải cuốn mọc cuốn sai. Cải pha phưn pha đen đấy à mờ. Mình tiểu khửn bên phay đấy bên cậu bên cò nè. Nà khắn vì siêu cường khắn khắm siêu lạc. Cái cầu vàng ba xứng cầu kim ba để. Lòng cầu vàng 2 tấn cầu kim hai con gần 2 là đấy hả? Cái tầng bị mà khắn khắn mà thổn về. Đấy cải chừng đẩy tuần. Mưa xin này. Thú chắc năng kết bới chỉ tế ná mi chắc năng sạc tín nó hẹt thú năng hẹt đá păng năng đẩy mà năng tuần. Bố mi nè ha sạc với mưa dám năm chúng mưa thỉ cái lô hơn thú khổ hả? Ha cái này kỳ khẩu hô dô khổ mốc hả? Khỏi tội thôi môi chúc ỉ khỏi ái ngay vàng khỏi dô hả? Ô kiều nhang nhét ra gì bưng quần làm bưng bưng tin ra. Lô kiều nhang khám bọc cái phung lừa nhà, quần làm khám bọc mừng phung xa ơi. Phung lừa mình xin bác vàng bác xin cưng kim mình xin phan răng bác xin phan ra hoa từng. Kim ngân quần kim ngân kim ngân giáo lô cô đăm quay bớt bữa lòng tặng răng bữa lòng bữa ao. Quay bớt bữa khẩu quan bạn khẩu cùng bớt bữa đừng đừng bữa tạm ao mơ dòng nói cũng bộ hài. Ao mơ dòng ba cũng ta quay đặt khả tớ ba khăn đi bên khẩu ba khăn mà ư mà là thèm. Thêm thêm thì khăn đi mà hư văn đi tham tê lốc đi mà chính trị thiếp lốc đi mà đồ. An vi mà đôi ba khăn chỗ văn khăn mà đôi cô tên vi khăn đôi mà vi ơi. Nhưng mà phú khăn minh quan phú vi, phú vi mê thảo hó rung ràng bớt cha mình phá răng năng hạ số kết thúc phá phi. Phú vi khả màu khai đầm cha nhà pô đầm bàn vi ốc pô đầm bơ đập bà. Phú khăn ốc đầm cha mà đa đôi. Mà bao nhang khất mau thầy lòng nhang khất tinh khất nạt tinh mê cha khay mê thảo mân thô đừng nhang bớt cha mân nai nhang sổ. Cũng đây lòng mời mê tu thà phi đừng tô. Khất mơ nhang du phu say văn ba phu si văn con. Cũng mơ lòng mời đi nhang bớt cha mân ca đang nhất đăng. Cô đây ao đi mê phu say bao kê cam bô đây ao văn khăn tây cô kinh sian tu kinh kinh lòng. Cô đây ao khâu phăn san ao khâu thẳng khâu thẳng phăn màu rồi. Khâu ơi khâu phăn màu hải tuần ao khâu đó phăn san hải đa tơi. Ao khâu sung phăn màu cũng khổ thân ao khâu sung lai cũng khổ rồi. Bữa nay cũng thả vi mà phăn thả khăn phụ say mà gọp bữa đô mi tàu mình nọ răng. Thảu. เราไปปัญญาไปเลย เราก็ถือเขาหมดเลยนะ เอามา แล้วก็ไปเอาขัน ไปขายส่งลายเอาขัน มา เส้นไหนเอา ยังไปเอาเลยอะ เส้นนี้ก็เอาเส้นเกิน เส้นอะไรอะ ห่อเกิดมันเลย เกิดได้ เกิดมันเลย เป็นเขาปั๊บ โอวีตีนหมูมอนไปเขา ตีฟันหมูไปตั้งขันส่งลายไปตั้งปีมาจังใดเส้นนี้ มันเอาวีไปอะ มันเอาวีไป แล้วก็ถึงมันก็ได้เลย ดูแลมีกันไม่ มีได้สมัยหน้าบ้านอันนี้ ถือเรื่องไป เดี๋ยวขันก็วางมา เป็นอันนั้น อันขันมันเซียวไปหลายร้าน ขันที่กินว่าป้ามีหันโลไป ฉันเกะกะถ่าย มีหันโลถ่าย มันเอาไอ้พวกฉันยังโกรธ มันก็เห็นทำคนบาปกัน ไป ไป ว่า ฉันก็ว่า ลงมา ลงว่าเฟิ่น ฟ้าเฟิ่นฟ้าแดงอะ มันเด้ เก่า ขนาดปีไหน มันว่าอันน่ะ คนไม่ลงนา ต้องดาขากีลงตัก ที่ไหนล่ะ เฮาเดี๋ยวมาเฮ็ดได้อยู่ มันเอาขันอันอยู่ คือมันน่ะ คนมาคนซ้ายมาแล้ว เอาขันถือตีมาแล้วมันไป มันตัวไหลง่ายแล้ว มันหาว่าอันเกินถ่ายปัง มันมีถ่ายว่าดีก้า เฮาไป มันไปไหลง่ายอยู่จ้า แล้วเป็นปีกัด โอ้ย ก็กี่กองไม่หาหนึ่งใช่ไหม เฮ็ดห้ามหลังตัวถ่าย ห้ามไปเล่า ตัวก็อยู่มันเด้ ไม่ถ่ายได้ ห้ามหลังตัวถ่ายไง เฮาไม่เฮ็ดได้ มันสิไปได้อะ ว่ามันปูบนด้านมันน่ะเนาะ ไม่ไปได้จัง มันก็ต้อง คือว่า มันปูไปจ้ะ มันต้อง คือว่าบ้านนี่เฮ็ดนี่มีสังเกต ถ้าเห็นว่าเป็นกระกองเป็นกระจายขึ้นนี่ ไม่เห็นมีสีปิ้งมันตัวอย่างใดไข่ยังเป็น อ๋อ มันแต่มันได้ มันมีเห็ดของเฮา แต่มัน หมดละ มันมีไป มันได้อะ มันมีไป มันได้อยู่มันไหน มันคือซอย มันคือตังไป เอามันได้ไปหยัดเหยียดกินมันบ่โลมากอะ เช่นมันคือฝ่ายมันได้ที่ไหน มันฝ่ายซอยมันไปมันได้ มันไปแล้วมันอยู่ไหนก็ แต่มันได้อะ ก็ผ่านไปเลย เฮาไปกะเฮิมทับไปทุกสถานขึ้นจักเป็นเฮิม ไปขายอยู่แอ๊ดไม่ไปแล้ว แต่มันก็ไป ก็ไปแล้วมาเรา ตาย ตับถูกล้ม ตับถูกล้ม ข้าว มาล้มกันรอมือ เฮ้ย ตึงไม่ตึงไม่ตึงคนนี้ เช่นไหนมันคือขึ้นเกมขัน แล้วต้องไป มันขันมันแล้วต้อง เพราะเราติดกลัวก็ขันของโมมอนด้วยนะ เนี่ยมา ไปบ่อยตักตี้เป็นเด้อเหรอ จะได้มันว่าที่ไทย เดี๋ยวนักไข่เอาไปบ่อยตักตี้สัง สัง อ๋อ เอาจึงว่าสังเนี่ยมานักไข่มันว่ามันนี่ว่า แล้วมันก็ที่ ทั้งสีที่นอนแทน ทั้งสีที่นอนมันกุ้ง กุ้ง กุ้งนักเลยอะ แล้วก็ก่อนสัง เฮาสัง ไปซื้อเหล้าฟ้ามาตึกซะ ตึกอะเหรอ ตึกแหน่ ตึกที่นอนซะ ไปซื้อเหล้าฟ้ามา ก็นั่นมัน ทุกก่อนมัน เขาว่าขาดทุกไก่มาตึกที่นอน แต่ตึกที่นอนมันไล่หักหมดเลยซะ มันคงว่าฟาร์มวัวกาเซนกำลังเลยมั้ง ฟาร์มกาเซนนะ กาเซนยังมีฟาร์ม